Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Ер хий да. Райна яхаш да ер хий. Полностью Европа чакхдоале хий. Полностью Ӏочакхдаьле. Океанаш, моряш впадать ду цо. Ер моттиг до утра, суббота, пятница, до утра нах хул укхаза, хьализза ер моттиг. Ер корабль Кёльне дӀадода, Кёльн, Бонн, Кобленц, Франкфурт на Майне, цига дӀадода ер. ХӀанз ер коронавируса дий, ер точкаш мёртвый да. Постепенно хьайийллаш латт. Латт экономика. Юхаяьй. Иштта хӀама да, туристаш дукха хул укхаза, ер го. Японцаш или китайцаш. Ер ресторан я. КӀоарга да хий чӀоагӀа. Дукха грузаш я агӀар. Укх хица дӀахо шоайла между странами. Грузовой дукха, пассажирский, туристический. Иштта хӀама да. Погода гум гой шоана. Июль бетта, начале июля. Мел шийла я. Пасмурная погода я, йоачаш я. ДогӀаш да постоянно. Укх кӀира полностью догӀаш да, укхаза латтаргдолаш. Укх городе дукха хӀама хувцаденнад за 22 года. Дукха хӀама хувцаденнад, дукха новостройкаш я укхаза. Дукха хӀамаш построить даьй. Строить деш латт. Укхаза квартира доккха бетта снимать. Самая дешёвая квартира 2000 евро. От 2000 евро в месяц. Квартира снять де. Уж дадар частный домаш да. Частникаш. Здание вышки, цул лакхе ресторан я. Лифтаца хьалура вода хьо. Любой саг шийна безам бар хьалтӀавода. Дорогой яц. Меха. Иштта хӀама да. Дика да, вежарий, йижарий. Дала аьттув боаккхалба гӀалгӀай мехка, гӀалгӀай къаман бусалба мел волчун. Ӏадика хийла. Оаш комментарийшка Ӏояздой шоана интерес дар. В следующий раз аз снимать дича хьа видео, аз хьадувцаргда шоана. Ну, вопрос дале. Любой вопрос.